네. Đặt lên than những bờ cái sát thì có thực trạng cái thực trạng trên cái thực trạng 하나 로비바. là cái đây 그쪽으로 꼭 막 사내구나. 누가 놓고 했던데 누가도 와서도 그만. 파이프라인 하는데 양만다 바이에 이거 그 챙챙 같이 돼서 상체. 이거 아와 이거만 아고만다. 아고 대서 루한 개 얼어 봐 루한 때뭐. 자부는 루한이 거라에 무슨 생겼네. 예, 지금 하나 쓰고. 그 그릇 잡이 막 봐. 아고 얼어 봐. Dinas boleh kan pas. Enggak, aku kasih pajak. Dia seng-seng. 많이 보지는 그래 내가 깜빡 가지고 봐. 사비 पैसा. 예. 하는 거 하는 거 보다 사비 저 와서 먹은 거 꼭. Nanti cuaca fundi. Kita hanya buat kan juga. 그래도 물밭 이거 그새 밀len 그런 거. 하죠. Boleh bos bahan bos, boleh ni nang boleh. 허가함 찬자가함 hello Dipali Deborma hello sister jotono sanja kaham sanja jora jora angkai tini godok mu song tongo ngmanai khai tok ban songna bagai mosla ro hului tongta ar tini ni budogani tamle himba thebong bujli bai sobai ekdom kochi kochi obo songnai budok te ora o jagam kori nai tan tuma obo tini bamta blai budogo Dipali menai ani khorok sapano cerai keri khodo Anak. kok keren menai saya ba saya mana nak gua kaya di ba oh ini yang kuno buka kos tenang ya
comment khai mana ite botam tam comment khai na musung okre sai mana musung lana haya diba sai mana musung mana obo belai chana musung ma hai haya diba sai ma kan dai jotono khushi kare mo thang pai kha mokha u charger light kri de obosido current thang pai khang ga bochung goi tong current tong pru bono sushon khai toni na nango chungri toni na nango current thono bo automatic no chungri tong Tesa parawa phagika parawa tesa dhari chini parani nok hugrok bahai tini o je shohone nok hugrok sela onek difference haipano chini parano belai tongthok nge parani nok hug ba tomung chamung no angkha belai ke hamjago shohone no asuk hamjagya shohone ke tamke tongthong somoyo simisido te onno time hungai angkha ekdom tongthokjagya gai chini je parani biurok parani tongrok samurok thaparok o je somurok belai ke hamjago abone bagai nang para phai payo ang ani agutolago komno tongo thangai berai phai tai ko asung khakchangma blog tamo songka bai o gudok se sobai kochi nita mane chikon o khuruk ngnai obo thebong busli bai bantarui songnai hingai boksarika tabo bantabulai kholnaga kho Dipali Deborma anobo maimui anobo maimui songgarana ang bosi sigana do aite kokore song diye manai song lainani nango chanani time bong tongkha tei sapchakani chanan time thana 1 ঘন্টা rok to songnani nangai no thango haya diba Dipali Deborma like dan okay hambai kokre Dipali Deborma ani blog bo naidi kisa bai acha nai sure tawana di nai Dipali Deborma honoi no na nini blog nini channel ni mungkhe khakchang blog acha khakchang ma blog acha nini bo blog no kokroi nai leinai by kumui no phunuk di please nini kumui lasi jago do camera bwskango faidi himpa no lasi jak man bagai botau phai ko no phainai nungnai bahai kele nugya tong nai ba nuglainai salja phainai bo norok bai kogrok sanai nong tang sai no paikha bo ungko do kisa borok to tauna tibra sabla jug hoite tong phaimani borok jeng haike asuk naithok kok sasuk maya haipano buju bo joto answer poriskar khai rimaya buji tongo bo ngai hang o sitra rong no khibiri gana biama sumaro phaika kare yago sui phaika no do tongara badi no rok hang sui phigera na ani mu rokija nailai tongadi Ramai.
Iko banta belai kholi tong ekdom taza taza rene gudogo আমার মোবাইল কই নে Gudak tekisa munga thu atlo se mo bantano rini nata bantani kaisa recipe tongo do champrasi hine bumu bantano champrasi khai chaimano nga o recipe to noro bayang share khlaya ko khlaine banta tesa torga thu bulai kabang man manta sungkhai nilibili khai tongnai ba pararong no bisi hamjago do nin kumoi ba haino nilibili khai bisi tongnai ba o parao ngai bo belai khai jajago ngang ba haino bisi hoicho hinga kan go bisi tongtok jagya bobon bagai para ngai no sungjo tharma khe para ba khago no parano tongtok sohor ba jilik jalak simise lama kupungtu tum phamani nobar bo phaya busuk fan bang tongna ba sori otis to nangai thango upai te grai thangai to ma tongnai ni jine nokbo tongba waise to ma thang tongnai naikene khane ne bagai phano ayo godong munsani hele bigana hello nai khak changma blog ni ang saimano
neng ani blog no nay bele hambai manai nai tungom tikhi no angbo nini blog no tabung nai tamle hinba anggo blog ro khlayo ngai te kubni samgo khlayo do ngai ang to songo sugo ano kebo songo sugo extra blog bo chalinai kekriba ang khai bijing ni thangta haipano norone blog ro ko thange ang subscribe ro khlai do like do khlai do কোনো সময় বা কমেন্ট খায়ও কোনো সময় মো কমেন্ট খাইনারো টাইম করি নি থাঙ্গো নরগানো সাজাইয়া টাংদি কারণ আংটা নাংলো যতন সাইচিং सा খাইনা বলা সাইচিं सा খাইना যতन नंग सामो आं साइचिं नं गबनो बागै आं ब्लग रं नाय और नरगनो टाइम दिना मै आबो बा खा हाया टांगदि आं समय मांखाय नायनाय गाय भिडिअ बालाय खेलक थाङाना आं ते आधा घन्टा परे फाय दंगो हु मांसनो संनानै तुइ तेसन नरगानि इउट्युब लाइभ फाय बिदि Ini sih kenapa?